Halleluiah. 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 Minthanna gualzawhna khempeuh Topan tang ta hen. Hunte zong honpi khat zia siate, umangte ahi zongin ah honpi khat amau zong kei ngen dih teng honpi khat hong ngen khin in ah, tuate zong a simto i pah nin maw hon khat in ah tuni hih bangin ah inn thum in ah ka ngelnate uh, ka ngaihsutnate uh hong gualzawhpih a masa in ah i biak Jesu in minthanna ngah masa ta hen. Tuni a kuamah peuh hong pai, khuapihte ahi zongin meltheih ahi zongin ah pawlpi sung pan ahi zongin ah a kim thei teng ahi thei teng in ah, nong muaknate uh zong lungdam mahmah ung maw. Pasian in ah na gim na tawlnate uh thupha hong pia ta hen. In tua tungin ah gangawn a hong pai ahi tangval sitset, ya, khat, a pu Tuan Muan Dam, amah bel papi in mah tangval sitset ka ciang. En a tolo tangval sitset pen ya, Piangno tawh, Siansang tawh, a pu Khan Tung tawh, amau teng lian pen zong a om dan uh, a gamtat dan uh pen thupi sa peuhmah ing maw, hampha sa mahmah ing. Tolo ya Muan Tuang pa zong hi nang gangawn a hong pai maw. In nakpi takin a kilungdam mahmah hi. Tua ciang ya biakinn ah sep le bawl tuni ahi zongin ah, a nuante ahi zongin ah, kuamah peuh tungah lungdam hong ko ing ei. In Pasian in ah a zah tampi in ah thupha hong pia ta hen. In tua, a masa in ah ken Lai Siangtho simna mun khat hong nei ning in ah, tua khit ciangin ah ya lamsen in ah, bangci dah hi sangvai lam ahi zongin ah, aman gen nop bangbang a neih teng, suakta takin ah amah hun pia ni in ah, tua khit ciang ya a nu in hong zom le maw. Tua ciang a kisam laite ken hong zom to ning in ah, Pasian kammal ka mit pen mial pian in ah, damtakin hong sim ning ei. Isaiah den a ya umang in zong hong sim khin in ah, ka sim nop pen Isaiah lian 22, a neu 12 pan. Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. Kote matutzawhna khempeuh nangmah in na hong sepsakna hang ahi hi. Hih Lai Siangtho in ah a beisa lamsen bang, ta thum ka neihna uh panin ah a nau tum pen, ko ta limlim pen ka neih uh pen a masa pen, numei hi in ah, kha 8 a phak in ah, suak in ah tua, a sisan suak in ah tua a masa pen hi in ah, tua lo ya a dam lai, a dam lai panin ah Biaktung, Ngelkim, Lamsen hi in ah, ta thum a dam lai teng lak panin ah nau tum penpen Pasian in ah a neu pan hong kepsak in ah, ta a sangkah pen hih lai a tun cianga ta lang pana kipan to hi in ah, sangkah pen thanuam bilbel e maw, aman uk bilbel in ah, Au Kim hih lai hong tuntung uh a, Au Kim tan khat pan, Au Kim pen tan khat pan kah in ah, amah pen ka paipih uh leh a kum lak lo in ah kah thei nai lo ci-in, amah Au Kim zui nuam luai ciang a thang, kapkap cih dan in ah, nang mai kum ciang kah ding ci-in i lungsim taka kah phot leng ci-in na zong sang ta maw kici ci-in ah. Ahi zongin ah ka ngaihsutna bang lo in ah sangkah lam sawl kul lo in ah, tua tu ciang dong pen a dam nak leh sangkah pen hanciam mahmah hi cih pen kei muhna maw, in a man zong hi pah hi. In ah, ngen ngen leng tam peuhmah in ah ya amah hun a pia hi phot ni, aman hong zom phot hen uh leh. Jesu min tawh mawk ni. Halleluiah. Ken zani tak ko u, ko Kim kiangah ong hu o bang ka ci tam ci. Ko last minute mahmah e, tua khua hi bial bual thei in tua pen ong maisak un ci ong thum ing. A masa in ah hih ciang ong tunpih Pasian tungah lungdam ko nuam masa ing. Kei a tawpna ka ciangah ka ute zong ong hoihtaka ong gualzawhpih, ka lungdam mahmah uh hi ka vek vua. Siat, na kholo. Siate tung le pawlpite tungah zong thu ong etsaknate uh le ong makaihnate uh mawte, i neu tung pek pana hi sawltakte umna mah ah kikhawm kha tua pen hampha kisa mahmah hi. I neu lai-in ka nu in lukhum kang hih den un ong ci. Tua lai-in a thu ong kithei lo e. A hang, ka sam uh hoihsa lo ka ci a, ken lukhum kang bulh dih nuamsa mahmah e. A hang tun bel a thu bel tuam in, tua ci phatin, siate tungah zong ka lungdam mahmah mawte, tuni hih danin a gualzo ding zong ki-um kei ing, bang hang hiam cih leh a thumang den ci ngam khang in ah maw, i 2021 sungah i ka ha kikhel ngawp e maw. Tua pen ka mai zong kikhel in, i a hang ka innkuanpihte ka gengen ciang maw, bangmah ci lopi ciang ka nu'n, na ni zong hih dan a om hi ve aw ci, tua a ci ciang ka heh mahmah e, bang ci ci leh hi vet lo a ciang a maw. Tua, ya, tua teng pan in ah kei mi tampi takin, ka Sia Nang Tuang tua hun laitak ka siapa uh in maw, tua pen aman zong ong thei e, i kikhawm zel loin mi lakah ka om ding kei nuamsa loin, mi ong et ding zong, like, ut lo e. Tua pen kei ka innkuanpihte amau kikhop a pai ding hong ciang kei ka sang backpack tawh kimawlna kei nguak pai zel e. Tua amau a kikhop sung ciang ong cia ding, ong kikhop man ciang ong cia ding uh ciang kei zong ka khe tawh inn a pai ciang i tua dan khatvei ka pai in Pa Muan Liante zong ko kimu e, biakinn pai lo maw le ci, ong dong ding uh maw le ci, khat zong ngaihsun a hang ong dong lo in. Hi bualbual. Okay. Tua dan hi na, ka gengente a thu om hi ci ong gen nuam hi. Tua laitak i tua dan om in ah ciang i ei i nuntak nuam nawn loh hangin ah Pasian in eima ding a geelna a om nak leh mawte, sihna a mu pah lo ding hi lo in ah mawte. Tua pen kei zong a nisimin tho den ka ciang a, Pasian in ong zat nopna, ong deihsakna, keima ding lampi om ngiat hi ci tua teng tawh tha la zel a nisimin ciang, tua hun a zong Sia Nang Tuang zong i thupi ken sa mahmah e, bang ci ci leh aman ong deihsak ngiat in ong check up den e, aman, "O Lamse, nang koici, ong phawk mahmah ong tua dan ong ci thei zel in," tua pen i tua in zong tha ong pia den in maw, ka lungdam mahmah hi ama tungah zong. Bang hang hiam cih leh sang in ah, i kahkah hangin zong, ka kahkah hangin biakinn ah ka khan zawh sang in ah tua zah in khang lo e kei. Tua pen Sunday school le i siate makaihna tungah ka lungdam hi. I tun, a bana ka ong gen pak ning ei. A thei nuam om zel ciang a. Hi pen dia, mi tam in thei kei vak a hang, National Guard, ka u Siam le ka u Khawl dan a galkap maw. Ciang hi a lutna hin, ciang, hi, a nai pen, lai galkap lut dih ciang lai phikul in tua i ka mat hoih a ciang a tua teng pan ka ngahna hi. Ciang hi a khat pen i volunteer hihna hin, keima ding ka lampi ka maban ka paina ding pen, galkap lamah hi zaw a ciang a, ken tua tengah ka hun le i ka thahatna teng khempeuh koih in, tua dan hi phot in a, hi bualbual ei, ong maisak vo. Mipi mai-ah pau zong kisiam lo a ciang a. Lungdam ei sia bung. Ok. Ciang na khol lo. Ok. Hi galkap ka lut zong keima dih baih vet lo e. Bang hang hiam cih leh, a pi lenmat khat hong in a kei sang lo e, hi lailai e. Kei ka u Siam a pai ciang i tawmvei pai zel in a, ciang kum 17 na phak kul e, contract a sign theih nading. Tua pen kum 17 ka phak ciang i ka siapa, ka buci pa uh kiangah, dengah a man zong om dih ve a. I, he, zia Mangkang pa hi. He, ama kiangah ki-ap pa in, i, kei 17, ong hu aw ci, tua pen aman zong ong deihsak mahmah e, ong hu ziazia in, manlang mahmah e, ko ka lai hi dingte uh, ciang hiah ka laiphina zong manlang mahmah in, tua pen a man ding hi lian in a, i, ken ka oath hong ci khin e. Tua pen a kal kik ciang, i, kingah nawn lo, bacin ci leh, i, na sanzah tawh kisai ci. Tua pen kei lungkia lua, bacin ci leh, un mahmah e kei. Ciang ken i college ka paina dih hi lam pan i zuan ding ci. Ngel khin ka ciang a ka lungkia mahmah in, oh, kei bang ci dih, ka tua dan lungkia mahmah in, ciang kha tua ciang a man hi ziau e, kei tua tengah a lut thei nawn lo hi ziau in a, man ziau in a, tua hun sungah ken i galkap i branch a tuamtuam om a ciang a hi, Tenbo a te a amau i khatvei tun kha guk hong pai khin ci leng mare. Ciang i tua Tenbo te kiangah pai in a, kei interested in, kong noma kiangah i kong lut thei dia ka pi a tom hang mare. Cin amau kingah lua ci-in kei tua tengah lawp in a hang lawp lo lo bacin ci leh, sangkah kawm kul in tua dan hi zaw a ciang a i Tenbo hong a ki-om dih a ciang a tua kei ut lo e, a hang i ka hih kul a le hih kul ci ka lungsim ah tua dan khentat in a ciang i a hang ken amau tawh i official sak nai lo in a tua pen, an ni kik ciangin ah i tua ka buhci pa in i ong message lian e. Tua pen aman, aw, kei le ka lawm in i na lut theih nading, a kingah nading waiver i hahkat taka kong hisak uh, i tun na ut lai hia ci ong dong e. Tua laitak kei, oi, koi ci dan a le, a zuau maw le, um di maw le ci, kei zong um di ci a gel in maw le. Kimu photphot ni cin, tua pen kei zong kimu pa in amah tawh, tua pen a taktak hi ta e tun, tua pen tua zong i ka thungetna i manta a cih hang ken thu ngen veve Pasian tungah, keima dia hoih pen ka ut ka neu lai pek pan a i ong tangtungsak in ci thu ngen ngen e. No ong kicih khit hang ken yes ngaihsunsun e ka lungsim ah. Tua pen Pasian in a hih thei zo hi ci, tua zong tangko nuam ing. Ciang bang hang hiam cih leh ka ut nop mahmah pen i hih teng pan hi leh sang zong sum vai buai kul lo, ciang inn ah zong om thei, sum zong ong kipia thei, i ciang ka test score ah zong a sang a ciang a maw ka mat, tua pen zong sum zong ong kipia lai ding a ciang a, tua pen i kei ka lungkim mahmah e hih teng tawh. I, ya, khat le khat bel i lampi kibang lo in ah, Siansang bel a neu lai pek pan ken thei a pil mahmah. I, ka neu lai pek pan un, na a hoih mahmah hi ding hi, hih pa in ci ka thei e. Ko middle school i pek pan a high school dong khan khawm Ngaino tawh ko teng thum kimu den e, kizuizui e, sang khat kilaih a le khat in zui pah kik in ah tua dan ko i tua dan hi in ah, ciang i tun a sempipi hi mai in ah. Tua pen i nipi ni le kingin ni khat veivei kong pai lo, tua tentan pai zel ka ciang a tua hi ong thei nuam sang e, kikhawm nuam lo hi lo in khat veivei tawl lua ka ciang a, online pan bel en zel ing e. Tua ciang bang a le. I, ka tentan pai ding pen kha nga tentan taktak basic training kha nga, wait, kal nga om lai in ah tua zong i cidam in kong ciah kik theih nading i, I ka pai ni lian ding pen July 1st hi in ah ciang i kha li le lang om lo ding mah. Tua, tun lamsen ko mah hia ci kidotdot om sak kei ni in ah. Phone call zong kingah lo lo ding ci ong theisak nuam hi. Okay. A sawt pian hia. Tawm vei pai lai ning ei. Yeah. Lungdam. Tun i ka nu le ka innkuanpihte i tungah ka lungdamna zong tangthu tomno gen ning in ah khat tek a di. I, ka pa tawh mah, ka pa tawh kipan ni in ah, i ka pa pen i sang tawh a kisai a tavuan pen i first day of school ciang sang in ah ong kha tawh hi, ama tavuan maw de. Parent teacher conference a pai ding ciang zong ama a pai den i a tel hiam cih bel thei khang in ah, a hang ken muang mahmah e, ama muang mahmah ka ciang a, i, pai kei zong pai kul kisam lo. I, ka pa ka mangngilh thei ngei lo khat pen i tan khat ka lut ding vua i sang a thak a ciang a i ka pa zong a hih dan ding thei lo hi va, ken zong thei lo ka ciang a, i ko a sang inn sungah lut in ciang ka pa in i zia a hallway ah ong nusia e. Ong nusia. Tua pen ken zong aw hih dan ding hi mah vak ci. A hang kei tua laitak neu mahmah in ciang ka pa in ong taisan a ciang a kei hallway ah sawtpi vei tak om in i kei kap e. Tua laitak kei ka mai zum lua in mi ho ding zong lau mahmah e. Tua pen kei sawtpi tak kap in, ka pa ong pai kik ding maw le ci, tua dan ngaihsun in ong pai kik lo mahmah. A hang i pawlpite mah, patado ten ong hu in maw le, tua pen tua amau tungah zong ka lungdam mahmah hi, a thei lai uh tam mah. Tua pen ka pa hi nasep i a tawl mahmah hang ong huh den, ong hanthawn den ka pa hi. Ciang ka nu hi leh, a masa in a dengah ka gen dih hi mah in, tuni ko Siansang le Piangtawng i nute a dam mahmah mel hi lo in a, tuni mawde i maitai in i ong pai theih nadingun, i ong ding zo theih nadingun thu ka nget. Tua zong Pasian in ong dawng in a ka lungdam mahmah hi. I nute a dam loh ciang i innkuan teng khempeuh in thuak e. A thuak ka cih ciang in a, a sia hi lo maw, a sia zong hi in a hang a hoih le a sia. Ok, a hang i nute dam le innkuan nop a ciang a, i veka theitek vak hangin a, ka nu bel i a dam loh hang a nisimin tan 1 pan tan 5 dong bus a ong kha den in a, ka inn uh zong i bus stop pan gamla loin limlak pan a kimu thei e, a hang aman ong paipih den in tua pen ka lungdam mahmah in, ka mangngilh theih vet ngei lo amah tua pen, vuk kiat ciang, khuavot hun ciang i ko blanket tawh bus ngak khawm in a, ka ni vua hi ci kipom in a, tua laitak ka nu awm mah, like, lum mahmah in a nuam mahmah e. Pasian in a ong kawi dan, tua dan ngaihsun ing, Pasian in ong kawi le mah, i nute anglim sung mah banga kibang in a, tua pen nuamsa mahmah in bus ong tung in, bus sungah ka lut a le kiling ziazia, i ha hong kiling ziazia in, tua pen i nute phawk, ka phawk dan nasia mahmah in tua. Tua dan hi i nute bel a thupi dan. Ciang ka ute bel, kei sorry mahmah e, amau tungah bang hang hiam cih leh ka neu lai kei kap ne mahmah in, nuak hat mahmah in, Zangkung ah bel nasia zaw lai in, tua sungah amau zong ong it veve in, ong khual veve in, kong it kong ngai, ka kici mel lo uh hang ka lungdam mahmah. Zani ko tungin present ong pian tua pen kei ka lungdam mahmah e. Aman bel ong piak ciang i hi ziazia in, zulh hi pian in, a hang ong nuihsan pian a ciang a kei zong lawm mahmah e. A hang ken ka lawmna lak lo e. Ken zong nuihsan kik ziau e. Tua dan hi na. Tua dan hi in, ka mangngilh a om khak. Oh, ka U Kim ahi mah ve. Ka U Kim bel i ka innkuan uh a ding, a lungduai mahmah maw, aman a nasep lai, a nasep den sum a salawh den ciangin ah, ka innkuan vua pia den in ah, ciang kei ka deihte zong hong leisak in maw, a tam man a tawm man ci ken phamawh sa lo e, va cin ci le aman keima, ama a di lei loin keima a di hong leisak zaw ciang a, tua ama tungah zong ka lungdam mahmah hi. Sum ka salawh ciang ama pia ziazia ning e. Tun tua teng hi vak kei, sawt pian ei, lungdam ei, an ne ziazia ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihnate kicing in ah, tuni Pasian in ah geelna sawmnate in tangtungsak in ah lungdam mahmah in ah, zia Thangte, U Mangte ta leh dam mahmah ung. Tua ciang siate, khuapi u le nau ngah zong lungdam mahmah ung. Pasian in ah na gim na tawlnate uh a zah tampi in hong thuk ta hen. In kumpite tungah zong lungdam mahmah ing maw. Banga tate sangkah nading sum le pai bei het lo a nuamtaka sang hong kahsak in ah nuamtaka high school te man thei maw. In kumpite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam. In nia lamsen tungah zong lungdam ing. Kham theih guih theihte zang lo, Pasian it in ah nu le pa hong it in ah a unau teng un maw. In tua mahmah zong a unau teng un ah ka lungdamna lian mahmah hi. Hiah a lam hi, Lamse le Gelkim tungah ka tuah khat thu pen a pa kiangah zong gen ngei lo maw. Gen lo in ah, hia naupangte kiang, amau nih kiangah zong gen lo in ah, tua pan ka paisuk uh ciangin ah i Kawl le Tedim kal ah tai ngen maw, hiang zing maw zong ken tel lian nawn keng in, an sai i cia kimai ngat i sanpiu sai le i cia maw buk cia kimai ngat pen kei mawtaw khul a kham lua ka hih cianga tua cia ka naupangte tawh sanpiu ne di ci-in ah sanpiu i a sanpiu sai a khawl in ah ka paisuk vua ka pu Mung tawh, ka pu Tuang tawh, Pa Thang Lian, Ngo Thang in ko nu tate kong kha cih dan hi in. Tua pen ka pu Tuang in ah Nashville ka om lai hun in i hong hawh cianga, ya Gelkim le Lamsen kiangah na gen in ah, gen kei le zong ken gen lo maw, tua ci-in ah koih cih dan hi in. Ka pu Tuang in i paisuk in ah no, na nu in hong phal hi le min hong lei dih ci-in ah gen in ah cianga maw, nu tua pu Tuang gen bang ci dan ha ci hong dong zel in ah, sanpiu sai ah nek pin tua pen tua saite pen hi, amau pen ken puan a kibang khawng silhsak in ah ni un ah, i thuaisa in ah hong leisak in hong ci ci ai maw, hong kun in ah. Kei zong zia an huan buk lamah khat hong pai phei zel. Kei zong mawtaw khu ka kham tua la ka pau tha dah mahmah in ah, kei zong dawng lo ken phal keng, i phal keng ken ci ziau in. Tua ci leng pen khat pai, an huan buk lamah pai in ciang khat hong pai zel in ah hong leisak in bangzah in hong pia ding na hiam, bangzah in pia le hong up na hiam ci-in hong kun in. Ken ka pu Tuang kiangah, Pu Tuang, hihte mahmah mudah tak hi ngei, nasa tak hi ngei, hih mawtaw pai mengmeng le ut taktak hi ngei ci-in. Nang ka pu khat cihna dil a thei lo in. Tua dan in ah om in a san zong, a nekna uh pen kuang khat 250 hi in, 500 bei ding in a san. Man zong ka piak leng sang nuam vel lo in. Ci-in ah a sum zong sang vel lo in. Ka paikhiat uh ciang zong hong en ngaungau in ah, i nai 2 nai 3 phial bang khawl in kei ngaklah lua e maw, ka paikhiat ding ngaklah lua in. Pai nuam taktak hi ngei ci-in ah ka pu Tuang in ah, ken a pa kiangah la gen ngei lo, naupangte kiang zong gen lo in ah, ka pu Tuang in ah tua dan a no na nu in hong phal hi le min lei dih ci ciang a, an dot uh ciang a ka gen cih dan hi in maw. Pasian in ah kem hong cing in ah, a pa kiangah cidam takin ah, tuk takin ah ka lungdam mahmah in ah, ko Hia Lamsen a din bang December kha pen maw, hoihsa mahmah ing. A sang zong amah December kha sang man maw, December kha sang man in ah ciang December kha suak in ha, hih teng ka tun uh zong December kha mah a cih dan hi in ah Pasian in ah hong kep hong cinna lungdam bawl, hoih mahmah in ah ko a din zong hoih semsem maw, cih dan hi in ah ka lung uh dam mahmah. Ken gen dih ci leng bel Pasian hoihna tampi tak om in ah, ken tua teng hong gen ning in, den ciangin ah zia a U Kim Boihte, a U Lun Cingte le zia Lamsen in ah maw, la ka deih mahmah, Pasian i ka gen sang zong i cing zaw dih maw, in ah tua den ciang a pa in ah kam gen khit ciang hong hangsak sak uh leh ci maw, in ah amau zong saksak un, ta hoih ka sa lua, ka deih lua uh a ci na, sak un a ci. Ahi te ka lungdam ei, pa in ah, i na thupha namkim tawn dawn tua hen aw, na gim na tawlnate hun. Ka maban i hong gen ning in ah, i, ya, galkap ah ka nasep ding pen hasia huan in maw, tua pen i sang in ah zong, U Kim sangkahna zong i pai sawm in ah tua teng ah i major in biology and then career path, pre-dental ken hih sawm in tua teng ken lamdang sam mahmah e, bang ci leh i a kum i tua 2022, 2021 hun sungah ka ha hangin ah i a ki-am ngawp hi in ah tun ha bawl ding a sangkah hi zaw in ah tua zong Pasian in ah hong ompihna hong gelsakna lampi ken mu semsem e. Tua zong i ka gualzawh theih nading zong hong thu ngetsak un. Lam hang a le, i theih loh zong honpi khat na om mawk in maw, nupa hi hang thusim a tam mahmah dan hi. Ei theih loh in ah, ei zong na bangbang a piang zong in ah, tutan ciang hi ciang ei bangmah lo pan in ah Ninphual pan a hong dom to tua, tuni Lamsen, Lamsen, ahi zongin ah, Zia Siansangte, Piangtawngte ahi zongin ah, gualzawhna hong pia pen i Pasian hi in ah, Pasian tungah i lungdam kohna hi in ah bangmah kicing kei zongin ah Pasian in ah minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah, hun zong kicing pian in ah, in ah ka cih takin ah, Sia Thangte, U Mangte gensa teng hon khat kei ngen dan mah in ah hong simsak un la maw. Kei ngen a kilawm dan khat, hon khatte, amau ngen teng a mang hi pah ning in ah, in ka ngen nop in ah hih lai-ah, nidang ah zong ka lungsim ah a om om in ah, hih lai ka omkhoppih, ka pianna ka Pu Thangte nupa ding lim dih hen aw. In ah, in ka lungdamna tam mahmah in, Pu Thangte, Pi Nuamte innkuan, in amaute, amau mahmah tawh zong, ya, ka omna uh kibang in ah, in i bang a ka omkhop thei zong pen, tua zong kam i ngen ciang pen, ngelkhan i neih kei leh hon khat kimangngilh kei leh maw. In ah, hih bang a nopna dahna ah ka omkhop uh pen, ute ka omkhop ka lungdamna tua hong pulak hi ngei. In tuate, naupangte adingin ah, a pu Sutte, i Siangte hong ding hen aw. Lungdam mahmah ing, amau zong, ute, naupangte, ei zong in ah kuakua hong deihsak in ah, itna lianpi amau zong in ah kibang in ah, den a ka ngen mah bang in ah pute itna vive a kingah i ei, lungdam mahmah ing ei, omkhop. Mun khat a, khua khat a omkhop i cih pen a manphatna hi ei, gentehna in a tuamtek a kikhel lehang hih bangin ah, i zak le zong online khawng pan hi dingin ah, mel kimuh pen, kimu a, omkhawm a kiho cih pen hong hamsa mahmah dingin ah, i omkhopna kibatna, i omkhop a manphatna tua ka deihna hi kong en nopna maw. Tuate, en, ka nipi ta ahi Lamcinte innkuan hong ding dih hen o. In, pai thei va leh, in, a lawmnu ahi Kimboihte, tate ahi zongin ah, a om va leng ding leh, in, amah kong dinsakna pen nidang, tua beisa in, nopna dahna ahi zongin ah, amah hong tung nai lo in ah, a u Cin bel tunna sawt pian ta in ah, amah pen hong tunna sawt nai lo ahih manin ah, in, ka lungdam mahmah hi, hih bang a Lamsen boihlakna maw, en, high school manna boihlakna hong kihel theih pen ka lungdam mahmah hi. In, tuate, ka nipi ta mah hi Lun Cing zong hong ding hen o. Amah zong hong kihelna hi, amah pute, bangkua sungah i ka neihna uh ah, ahi zongin ah nopna dahna hih lai munah hong kihel, a thak a hong kihel ahih manin tua teng amau hong ngen hing in ah, lungdam mahmah ei. In, ka khamuanna uh ei, ko zong tute hong tung cih maw. In ah, tuate, ka dena nu ngen mah bangin ah ka la deih mahmah uh ahi. In, Lun Cing le U Kimboih in hong sakpih hen cia, ka cial uh ahih manin ah hong sakpih leh cih amau hong pai leh cih amau a sam hi ni ei le, khutbetna tawh muaksak ziahziah dih vo le. In, i la ka sak khit uh ciang hunte, chairman-te a ap hi ni in ah, in, tuni vai khempeuh, tawmkhat, hih lai-ah, lungdam ko thei ding a, biakinnte ahi zongin ah, biakinn ahi zongin ah, na khempeuh van a kipan zat theih ding a, a khuan hong pia i siate le i makaite ahi zongin pawlpi mi khempeuh tungah lungdam hong ko ing ei. Tutan hunpi limbel Topa nangmah na hi. Hiai ciang ka tun zawhna Topa nang vang ahi. Lauhuaina tampi ka lakah tutan hunpi hon huai Topa, na hoihna le na deihsakna a thupi lua. Ebenezer, tutan hunpi Topa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpihna ka ngaihsutin, hiai tan ka tun zawhna Topa nang vang ahi. Mualkim mualsang a hong lenin na hon kai a, gosia tangsia lak hon kempa nangmah na hi. Silauhuaina tampi lakah pinna hong pia ka Topa aw, na honpihna a lamdangin a thupi e. Ebenezer, tutan hunpi ka Topa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpihna ka ngaihsutin, hiai tan ka tun zawhna Topa nang vang ahi. Kei hatna in ka tun zawh ding bangmah om lo. Ka hoihna vang ka tan zawh ding bangmah om lo. Lungdam mahmah ei maw, la hong saksak a Cing le Kimbawi, Pasian in thupha hong piaksak semsem ta hen aw le. Omte siam en pa phen hi le.